Ӱс холлығ Тарика Казагашева Ағбанда чуртапча. Ол чоныбыстың кибірліг кип-азаан паза наа оңдайнаң иреннерге, ипчілерге паза палаларға аймах хоостарнаң чазап килістіре тікче. Олар пірсі-пірсіне тӧӧй полбасха киректер. Ол хынған киренең 2015 чылдаң айғазып пастаан. Пастағы айғасчатханда машинная вышивка, мин тоғыстарым андағ сіліг полбаан. Олаңай мындағ вот пастағы тоғызым полған. Мин аны позым орнамент хоостаам. И ниме, только начала изучать машинную вышивку, и вот мындағ вот олаңай хоос. Пу орнамент ещё недавно, самый последний тоғызым, пу минің орнамент. Мин аны позым сағын таап алғам, клиентка сураан, ниме, меге тіпче, ӧңнер кӧп кирек чоғыл мындағ, а мин хынчам вот мындағ вот тамбур шовтың же вышивказын. И меге кирек тіпче угловой. Мин ағаа угловой піди вот вышивать пол пиргем. Прай позы тігерге, холнаң хоостирға паза ӧнетін курстарға чӧріп, машинада наа технологияларнаң тузаланып, хоостирға ӱгреніп алған. Узун сыбыра таптапчатхан устың позының хоостары чайалчалар. Вот пу хоос, пу тоже, пу пір комплектің, пу хоос пилге, пилінге. Анда вот пу сарин имде зеркальт полызарға пилінге тоже. Пірегізінге пасха, пірегізінге пояс кисінде вот кирек. Тағы пу хоос. Вот анда вот пір мотив, но хоостар разный, ну, пір комплект иди полза. Тарика Казагашевазар пӱӱнгі кӱнде аймах-пасха чахығларнаң чон айланча. Ол полған на кізее тузалығ чӧптер пиріп, сурыныстарын тузында толдырарға кӱстенче. Прай нимені чахсы, сіліг кӧрімніг идерге харасча. Пілізін сыбыра алғытча, істезігліг тоғыстар апарча. Хынған кирене прай кӧңнін салча. Чоныбыстың кибірлі тігілген кип-азаа аны тоғызын мынаң мындар узарадарға, наа ӧңнернең, пасха оңдайларнаң тузаланарға кӧӧктірче. Ізенерге халча, ӱс холлығ Тарика Казагашева чайаачы чолын турыстыра узарадар.